Amiga mía no Rusia, nossa, eu não sei como que ela conseguiu confiar pessoas sobre dinheiro. Aquela outra filipina que ela é lá no baguete, né? Quase 200 mil pesos. Aquela mulher que roubou ela. Porque ela não tem mais visto. Tá bom, eu não tenho mais visto. Aí, como aquela mulher tem conhecida mexer na imigração, ela confia, porque são amigas, parecem irmãs, eles moram juntos lá na Rússia. Tá tudo bem, ela confiou. Aí depois, não conversa mais, eles brigam assim, né? Aí, ela não devolve dinheiro. Agora, de novo, porque ela quer trabalhar no Estados Unidos. No Canadá, né? Aí ela confia uma mulher também lá que vai ajudar ela para trabalhar no Canadá. Roubou dinheiro de novo. Filipinas? É. Eu falei, meu Deus do céu, ela faz um live hoje, né? Ela contou pra mim. Pelo amor de Deus, você não. Por que você fica confiando nas pessoas assim? Se você quer trabalhar nos Estados Unidos, por que você não vai vai aí no agência assim? Pra que você confia em outra pessoa? Falei, agora só roubou seu dinheiro, você trabalha pra caramba, nem domingo você não descansa, só pra você ter dinheiro, aí depois confia a pessoa no seu dinheiro. Aí ela falou também, nossa, ela chorou. Ah, não janta chorar. Porque você é uma mulher louca também pra confiar em outra pessoa. Aí eu falei pra ela, né? É, eu gosto de você, mas só que você se confia em pessoas que ficam bajulando você. Essas pessoas não se vão ajudar, finge ser seu amigo, sabe, amor? Amigo demais. Não, confia, eu te olho. Porque eu falei pra pessoa, se ele quiser confiar em mim. Entendeu? Você quer guardar dinheiro? Você pode ver como. Precisa de alguma coisa? Mas só ajuda o que me dá, mulher, né? Que eu sei que eu vou poder ajudar. Não é mentira falar que eu sei. Ela falou pra mim, então, porque ela ligou, eu tenho que mandar dinheiro na Canadá, né? Dólar, né? Eu falei, Jesus Cristo, você não tem um juiz mesmo, né? Você é doida. Fazer o que? Já acontece. Sim, já acontece. Não faz mais de novo. Não confia mais. Aqui não pode filmar aqui? Não. Mas não é que tem câmera ali? Não, não é. Quem é o Bilu? O menino na rua. Bilu. Não. Mas tu é seu irmão? Não, parece que ele é dormindo no chão. Happy Sunday! Pasyal kami sa kabilang city. Tapos bukas, bababa kami ng pa-beach kami bukas. One night lang naman kami doon. Bonitinho.
verdade ali. Mosquita da gamela amanhã, mas não tá. A gente vai subir no Mirante. Dito yung last, I think 2019, merong fiesta dito, tapos merong lalagita na taga dun sa amin, malapit. Pumunta dito. Tapos nasing siya. And then, nag-antay siya ng bus, may terminal. Then, yun nga, lasing. Tapos, ano pa siya. Dito kasi ano, walang pakialam yung mga tao kahit anong suot mo. Siya sobrang sexy niya. Alam mo yung naka ano, basta sobrang sexy, labas kaluluwa. Ayun, yung guard, security guard ng terminal ng bus. Ano, sinapian ng ayun. Ginahasa siya, dinala siya sa may maano, magubat na lugar. Kita ko sa inyo kung saan yung terminal. And then, ginahasa siya, tapos kinalbo siya, tapos binali pa yung ano niya, yung mga daliri niya. Siguro na nilaban yung dalagita. 17 years old, as in kawawa talaga siya. Naiyak ako nung napanood na video, kasi yung delivery boy namin, may video siya. Kasi kakilala nila yung, kakilala ng delivery boy namin yung girl. Sobrang ganda. Pulis yung tatay ng babae niya. And then, ayun. Ano siya, 3 days bago na-discover yung body niya. As in, ano, nag-purple, blue-purple na yung ano niya, katawan. So, sobrang nakakaiyak. As in, hindi ko man siya kakilala. But since she's a girl, and she's very young, ayun, namatay siya at a young age. Yan, yung yellow na yan, dyan. Yung terminal na yan, dyan. Ano, dyan siya nag-antay ng boys. Dyan. Lagi ko siyang naalala kapag pumunta kami sa city na. Can you imagine, dito siya, tapos nakatira siya rin malapit sa amin. And then, pumunta lang siya dito para sa disco. Ayan. Garo mga lalagita dito. Even mga matatanda. Silimbianan ko ganun din. Kung saan-saan ako pupunta para lang mag-disco. Tapos sa tawag kay daddy para magpasundo kapag sobrang late na ng gabi. Dito yung city na pinupuntahan namin kapag Pasko. Kasi ito lang yung city na naglalagay ng mga decoration. As in, puno ko dito. Kumikinang dito dahil sa mga Christmas light, mga decoration. And last year walang decoration dahil sa COVID. Close to, as in kahit kami hindi kami makapasok dito, as in mga residents lang yun nandito, pinaklose talaga nila dito para hindi ba mag-spread lalo yun. And yung dito na yan, close yan dyan kapag Pasko dito. Kasi, ayun na nga, naikwento lang. Dami ko lang sinabi. Mga mayayaman yung mga tao dito, ang laki ng mga bahay. Parang gusto ko mag-ice cream. Nakit kami dun sa may, humingin sa akin yung police. Nakit kami dun sa may tuktok. Saan mo yung fountain. Paborito ni Marcos kasi yun doon. So, yeah. Let's go there, people. There, oh, that mountain. Punta tayo dun. Sa tuktok na yan. Sa bibaklik. Sa taas. Nung doon. Can you see you through a little farther? 내 진심을 내게 전할 수 있게.
Sana ba yung bahay dito niya? Ayun. Okay, sana ba yung bahay dito niya? Mas ito duwente. Ayun. Ayun, blue na yan. Ayan. Ayun yun. Magsuso ko yung bahay na yan. Pag Pasko, grabe ang ganda dito. Ay. Real is real. Ayun, ganun ang motor. Hingal ako. Ayan o. Ayan. Ayan. Ayan yung gusto kong bahay. Ang laki. Basta yung swimming pool. Ayan o. Diba? Aray ko anak. Oh, let's go. Ako maso maskara. Wala mamay. Wala masyado pang tao. After lunch, nadami yan. Yung iba nagsibabaan na para mag-lunch. Pag Pasko talaga, grabe ang dami. Fika kino, nahuwa no po, Jay, okay? No, pwede pesa na agwa. Ba istraga sa sapatos. Okay? Nothing mais, Luis. Okay? Sana o. Sabi mo sana o. Dito pa tayo nag-asin ka. Thank you.